Enggak, burungnya enggak ada, gimana dong? Masuk ke situ, bakal bersantai di sana. Ih, nolak. Kok sembarangan? Nolak. Nolak. Mau ngapain lagi Moja? Situ Moja. Makan rumput. Dia makan rumput kan? Dia makan rumput kan? Di mana? Ngencar meren. Tadi teh kok abi itu na dikatengahkeun. Oh, harus kata Iman sekali kok ngawakeun tisu. Ngawa eta teh, ngawa kunci teh Iman tadi tuh. Tuh, itu aya nu ngepel sama. Mama. Oh, Tadi geus parapasakan tisu tinggal kira amuk di ditu. jeung saha? Teh nani, teh dulu. Kaden taruang. Oh. Aku mama. Sendal leungit deui mah. Bisa tali dia aja nu badan. Oh, Dia aja di kamu mau. itu air kotor kancil. Ini. Tunggu. Nih air bersih. Minumnya air bersih. Lihat Moja mau pup. Mau pup apa pipis? Dia minum. Dia pup, pipis. Udah. Lihat guys.